Komandu PNTL Dili bolu ona membru tránzitu ida ne'ebé alegadamente kria dezentendimentu iha DNTT. Iha vídeo ne'ebé virál iha média sosiál hatudu dezentendimentu entre membru polísia tránzitu ida ho sidadaun balun bainhira forma hela iha Diresaun Nasionál Transporte Terrestre ka DNTT hodi trata dokumentus. Ligadu ho vídeo ne'e, Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Orlando Gomes hateten, fó ona orientasaun ba Xefe Seksaun Tránzitu Munisípiu Dili, bolu membru ne'e hodi halo identifikasaun. Ita-nia membrus tránzitu Dili ne'ebé maka atu halo tratamentu ba dokumentus iha DNTT. Depois, akontesimentu ne'e tanba sira dudu malu, depois mak mosu dezentendimentu entre sidadaun sira ho ita-nia membrus tránzitu. Ho ita-nia membru tránzitu ne'e dala ruma la tuir ona liña formatura ninian, dala ruma hakat liu, entaun ida-ne'e maka ita-nia sidadaun sira la simu, la satisfás. Depois maka mosu dezentendimentu iha ne'ebá. Ita hotu-hotu akompaña, i tanba ne'e maka ha'u orienta ona Xefe Tránzitu Dili para atu halo identifikasaun ba membrus refere, para ita bele hatene akontesimentu ne'ebé maka iha DNTT ne'e saida. Kuandu ita-nia sidadaun sira ne'ebé mak sai hanesan vítima la satisfás ho akontesimentu ida-ne'e, sira bele mai halo keixa, ita kontinua halo prosesu. Maibé ita-nia membrus ida-ne'e, ita orienta ona para atu bele halo prosesu ba membrus ne'e tanba hatudu ona iha públiku, iha halo atuasaun ne'ebé mak ladún di'ak iha ita-nia sidadaun sira-nia leet. Daudaun ne'e Komandu PNTL Munisípiu Dili liuhusi Xefe Seksaun Polísia Tránzitu Dili halo ona identifikasaun ba membru ne'e bainhira viola regras PNTL sei aplika sansaun disiplinár. Ekipa kobertura, GMN.